Isa Almasihu ndi xaranŋunden kurumbaxu Galile xaran xannen ŋa. Jama xoore yogo di me ɲi da karon ŋa. Ma ga ro no fure yogo a noxon ŋa nan taxu. Fure ŋi jin kamma. Jama ŋi jin xannen ŋa nan teŋe Isa yi. A di fo gebe xaranŋundi a ti masayila ɲa yi. A xaranŋundinden noxon ŋa a ti da: Xa terinke de, soxana yogo degi tencanqi. Jaxa ga sanqindini, soxori ɲogo yere killen xannen ŋa. Yelinŋun geri di segarani toni. Fo yere gidi noxun ŋa. Kumpunti jowoye, bawo dori geben tono. Xa kiyen towoyen di xurumindi, bawo i ɲimun mi ketu latono. Soxodini ku yogo yere sasin berigun noxon ŋa. Xa berigun ku xoro, i di bita minan ko sarene. Fo tanani yere soxo ɲiɲe siren ŋa. I bogu nan xoro, nan puncu siri. Noxu yogo di me 30 bagandi. Noxu 60, noxu 100. A ti da kun ŋa: Toro ga sere be yi, an terinke de. A di farun 12. Kefini soro be ne ga de gi banaxu. I di tirindi masalanu ku wure yi. A ti da: Alla ntunkaxun gundon kina xa kuɲa yi. Xa sere ke kuten ni fofo muku ti masayila ɲa yi. Kudo, yaxo ŋi ya, i ga fayindini, xinti worini. Toru ŋi ya, i ga terinkene, xinti mugini. Ken ga maxa fe i na dura saga katalla yi, a na an pi maxa. Isa ti da: Xa mi katu ke masayila famunu? Xa kati masayila kutun famunu kan moxo? Soxana, ken ni sere be ga Alla digame ɲa sanqini. Killen xanne ke soxodini, ken ni soro ku be ga Alla digame mukuya. Xa ken cigira suyi, Ibilisa na ra xili baki sondomun ŋa. Gidi noxu ke soxodini, ken ni soro ku be ga njewu Alla digame mukuya. Nan duŋe yi, ti ɲaxaliye yi. Xa i xa ra nti sebetini, bawo ɲimen ti ya. Xote ma tora geni kita do Alla digamen ŋa, danxanaxu na xos dugutiya. Sasin berugu ku soxodini, ken xa ni soro ku be ga Alla digamen mukuya. Xa duna du hammenin cabuda. Kun ga ni naburun jare be. Do fofo kite natan ŋa, Alla digamen na lampi maxa. An taxa fofo sironiya. Soro ku be ga Alla digamen muku na famu nan golle teyi. Ken ni soxoɲi sire ke soxodini ɲa. A gi siro. Noxu yogo di me 30 bagandi. Noxu 60, noxu 100. A ri ke xa kuyi da ti: Xoy sere wi lampa kumunte ro no xolle wure yi ba? Ma na ro xaraxa wure. A nan xawa taxunu lampa njongade ɲa kamma de. Fo muxunten cuna wari xureyen ŋa. Fofo ga gundo ɲa yi, ma geri bange kiran xullen ŋa. Toro ga sere be yi, a nan terinke de. Xa maxa mungu de. Xa xencen ti mude ke be yi, Alla na xa xencene ti ke mude ya yi. Na ɲi la xa kunu fo ge be yi. Fo ga sere be maxa, ma fo ge kefi ken kaman maxa. Xa fo ga nti sere be maxa, har fonne ke be ga maxa, ma ken geri bosey. A di ke xa ko nanti, Alla ntunkaxu noxo yugo yogo ya giri tencanqi. A ga wuro su xenxene na ɲille kere. Soxofon xaw funtini nan tallan xoro. Ay men taratu ken ga ɲana moxo be yi. Soxofon na funti ti duyi, nan xoro nan gunda magi kere. A ga na moyta, tegumen na fete, bawo sanjanan kiɲe. A su ke do sefe ŋa nanti, o kati Alla ntunkaxun do mane banondini. O ni kono ti kan masalay. Alla ntunkaxu noxo dindi funce ɲa yi. A ga loxa dinanti duna soxo fo ke su soxo di ŋa. Xati fi falle, a na funti nan xoro dinanti naxon coxo foncuyi. A kingun na xoro, hari yelungun lagi sonkon deberni ya. Isa ɲi masayila ni ngebu ɲa kono soronda na gemundi famuyen ŋa. A ɲi masayila mbane a koni da. Xa di xara lemu ŋa na fese, a na su wure koni da. Ken kota bane futuro, Isa ti xara lemon da: Xaron kere. I girinto jama ŋa, Isa ga fure be yi, a xaralenmun di karandi ti ken fure ya yi. Furu tana da batte. Fanka xoore xosi giri, bambusen ŋa fure lipana. Jin toxorono fure ŋa, ma ga ɲaana xoyi a ga fakka. Ken bire Isa wo xenqene furen palle, a yinme ŋa i n jogaden kanma. A xaralenmun di wundu nan ti a da: Xaranmoxo, an cakka o ga kalla. Isa giri nan toxo fanken ŋa, nan ti jin da: Kuru, an na mulo. Fanken xo sigi, noxun cu mulo lew. Ken palle, Isa ti xaralenmu ku da: Xa kanna mane de? Mane ni danxanaxu ga nta haye harsa? I ta lankanu, i ti me da: Mane sarandan be ni ke yogo yi? Hari fanken do jin xa ga ɲamariyen batta.